Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы 2023-2024 шықәсқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи адәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аконсультациақәа рымҩаԥгара аплан апроект азы аусҭца рыдыркылеит. Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан адгьыл иҵоу аӡырԥха ахархәара зуа аанӡа аилазаара Неруд Инвест иарҭахьаз азин азы аусҭца аԥсахрақәа аларгалеит. Ари аӡы ахархәарахь адәықәҵара сынтәатәи ашықәс анҵәамҭазы иалагароуп. Адемографиа арҿиаразы 2023 шықәсазтәи хықәкылатәи аусбарҭабжьаратә программазы ақәҵара аԥсахрақәа аларгалеит. Ари хықәкыс иамоу адемографиатә шәарҭара аиӷьтәроуп, иара аԥсуа ҭаацәара ахԥатәи анаҩстәи ахәыҷы ирзыҳәаны 100 000 мааҭ аԥара ацхыраара раҳҭоит. Ҵыԥх абри апрограмма анҳадҳкылоз еизҳарбеит 50 миллион мааҭ аԥара. Иара убри инақәыршәангьы апрограмма еиҿкаауп. Аҳәынҭқарратә биуџьет жәлар реизараҿы ианрыдыркылоз, усҟан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки афонди жәлар реизареи реиқәшаҳаҭрала иаздырбеит 90 миллион мааҭ аԥара. Ус ианыҟала, ҳара нас аицәажәарақәа мҩаԥаҳгеит аҳәынҭқарратә комитети ҳареи, ирылшома сынтәадагьы, егьирахь ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсқәа раангьы 90 миллион, нас иацҳҵалоит акәымзар, иагҳажьыр ҟалаӡом, ирылшо-ирылымшо. Урҭ иҳалшоит рҳәеит, убри инақәыршәаны иахьа ишәыдаҳгылоит аиҭакрақәа. Аиҭакрақәа уа иазырбаз 100 000 мааҭ ахԥатәи анаҩстәи ахәыҷы ирзыҳәан ҳәа, уажәы ҳапрограммаҿы изҳарбоит аҩбатәи ахәыҷы иразыҳәаны 50 000 мааҭ, ахԥатәи ахәыҷы иразыҳәаны 100 000 мааҭ, аԥшьбатәи анаҩстәи ахәыҷы иразыҳәан 200 000 мааҭ аԥара. Аиҳабыра убасгьы Гагра араион аунитартә наплакы агрофирма Гагрыԥшь ацитрус шәырқәа ашәҟәы раныхразы ақәҵара рыдыркылеит. Уи иабзоураны иҭацәхо адгьыл ақыҭанхамҩатә усқәа рзы ахархәара азухоит. Иара убасгьы Гагра араион ацитрустә нхамҩа Абхазиа ацитрустә шәырқәа ашәҟәы раныхразы ақәҵара адкылара иақәшаҳаҭхеит аиҳабыра. Араҟагьы иҭацәхо адгьыл ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхразы ахархәара азухоит. Аиҳабыра реилазаара ақәшаҳаҭхеит Гәдоуҭа араион Ԥсырӡха ақыҭан аԥсшьарҭа ҩн маҷ аргылара ахатә усҭкылаҩ азин иҭара. Аилатәараҿы аҳәынҭмазара аусбарҭа иадырҵеит ахатә тәра ашҟа ииарго обиектқәа апарламент ианышьақәнарӷәӷәалак анаҩс ареспубликатә кьыԥхьырҭақәа рҟны ранҵара. Даур Инаԥшьба, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.